Setia Channel. Konten ngarang yang penting senang. Channel nggak jelas yang penting upload. Oke bro, nih kebetulan lagi jalan nganter babe buat eksekusi madu kelanceng alias madu tewel. Nih ada apa ya, ada hewan peliharaan yang lumayan unik nih, jarang dipiara nih. Biasanya ini burung hantu tapi jenis yang besar. Kalau di kita namanya kukuk beluk bro. Kukuk beluk, kukuk beluk. Postur tubuhnya emang besar, kayak sebesar ayam jago lah. Nah lihat, mantap kan bro, matanya bulatnya lumayan mantap, paruhnya gede. Emang nih kayaknya karena nggak ada yang punyanya, kita nggak berani nggak berani megang. Dikhawatirkan emang nggak jinak, takut dapetnya udah besar jadi wah bahaya kayaknya nih. Oke, jadi kita lihat dari kejauhan aja. Oke. Parabanan.